Iri nteto ingi nandi, akari ba Kolone Igembe North ni baguteta ni kiria bakuuga ni bakarite muundune gwa kagieta gakanene batina stima, kinya kwethirwa kuri na transformer iria yeki kwa gipindine kia uria wari mujumbe wa Joseph Ntuiraki. Nandi ni bakuromba bekirwe stima na kuingirua wirane bubu. Ni Twas Chabari na ripoti iji. Transformer mbelekene nio nkari o kana nkia. Baatu atongoria baa twi nabo tutiubenda batwaa mbeca, turenda mutongoria uu aturitira ngugi, tutikwenda mbeca. Nontu bwa gutwika akari ba ntuura ya Akolene bethiritwe bakinyamaranigia kwaga stima, kinya gwethirwa bakara baraithiritie transformer iria yikiritwe karibu ona ntuura inu ya kwao, no indi ibo bongwa, nkuruki ya mianka kathumba kuuma transformer inu igwikirwa, batona stima kinya ikinyite micii yao. Thina yetu ni stima iji, nontu stima iji cina miaka indi yuyu ya mugwanja. Twi wikirwa kibindi kia Ntweruaki, uria ni ejire arauga transformer ni ebandia, turamwana test, baada ya test iria irarutwa, irakamatwa, iracokwa ringi o, thaa ii kingi abiitite utwika. Baatu twibacwa ni eyo utuku, tukoori na mwene mucii aire ntu wa Mungu atugwire utuku. Na ubati kwija muthenya ukaewa mathina, kogeewa utuku tukaigua nuu ukaria, nuu ukaria. Tunaomba atufanyie kazi kwa kuwa ndiye no tuthurire. Guti sitima twi nacio micii, baatu tusola twikirite, muntu acia kinya bebute bebue kuria sola, airara kiundune. Ka transformer keeja gekirwa araura na geaka gakurwa ringi. Na tutona sitima mwanka riu ari. Mwana kwa acithoma ni itu mutongoria utwatharire, augire we na uu ataromba kura wetu, bienda wetu ni kumiiba baria ari, na ibo ntu tukuromba utongoria buu tubucencie na rukiri. Ikingi, transformer yekirwa ara nikethirira nthi, yani itekirwa, uti muntu usambacirwa stima inya umwe ntuura yetu ya Akolene. Indi ibo bariuga ibarikitie na kuraithiria kinya mutongeria uria atongoretie Igembe North nontu bwa kwithirwa we itakata kubamakira, nontu ukaya kwithirwa na kubamakira ubatiri kwithirwa bakinyirwe i stima, bariuga no mwanka baithirwe bakigarura utongeria ta bubu, nontu kiria bakwenda ni atongeria baria bakathi na mbere na kuraithiria mathina mao na kumathiria. Mutongeria uyu tuthurite, kwombika akiija uturomba ringi, baatu na turombe twina aturairie ikingi, na atwikirira o mucii o mucii, atiga kuua uremi iguria, kenda aana betu bomba kuthoma. Acingisire ati kuthiria mirandi iria iri ya mubunge ungi, na mirandi ni constituency itikeri ya muntu. Ati kinya riria aitire kwija ikethirirue. Mirandi yithagwa iri ya community ka yithagwa iri ya muntu. Nontu itutestite muntu uu ringi na tumutesta ringi akurema, itucencie. Utibwo tukwona. Ya, baatu utongoria bwetu buithitue nthi uria Musa awithire maathana. Kuma ntuura ya Akolene Igembe North, Betan Class, Chabari.